Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü körülmemizi biz hazırlêêrız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evin izmetçisi boba Pötr. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, boba Pötr, hem dä çok saa olun, ani buldunuz vakıt da kablettiniz bizi büün bu dua evinä, yazalım deyni. Taa bir lääzımnı, faydalı hem önemni programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü körülmemizdä laf gidecek insanın gelmesi için bu dünneyä, deyecez, insanın missiyası için bu toprakta. Boba Pötr, bakarak hristian adetinä görä, sölesiniz, neçin söleer uşaan gelmesi bu dünneyä? Saygılı kardaşlarım, kızkardaşlar, herbir adam, açan geler bu dünneyä, onun var, deyecez, nesoy bir neeti, angısını o lääzım yapsın. Allahımız, açan verer kimäsä dä kolaylık, ani o gelsin bu dünneyä, o lääzım annasın, neçin o buraya geldi. Da lääzım sölemää, ani anaya deyni hem bobaya deyni o var nicä bir ii sözlemäk Allahtan, ani Allah verer onnara uşacık, angısını onnar lääzım terbiä etsinnär Allahçasına, insancasına. Ama lääzım sölemää, ani herbir insan buraya geldiynän o lääzım savaşsın, ne kadar var onun kuvedi, taa yakın olmaa Allaha. Bunu taa ilk günnerdä, açan Allahımız yaratmış Adamı hem Evayı, o savaşarmış, ani onnarda olsun hepsicii islää. Te bölä büünkü gündä dä hep ölä Allahımız isteer, ani herbir insanda olsun onun yaşamasında hepsicii islää. Ama olsun deyni islää, o insanın tarafından da lääzım olsun istemäk, ani savaşmaa, ne kadar var bizim kuvedimiz, taa yakın olmaa Allaha. Ama yakın olmaa Allaha nicä var nicä? Dua ederäk. Dua etmää, ne kadar var kuvedimiz, nicä vardır taa ilerdän dä söledik, ani dua o var Allahlan laflaşmak. Açan biz lafederiz Onnan. Da te bu var nicä bir missiya deyni herbir insan için, herbir can için, ani geler bu dünneyä. Lääzım bunu tutalım aklımızda, ani Allahımız getirmeer bizi bu dünneyä, ani, deyecez, ev yapmaa, taa başka işlär, naşey da kazanmaa, ama savaşmaa, kazanmaa gök padişahlıını. Neçin eni yaşamanın gelmesi bu dünneyä sayılêr Allahın vergisi? Lääzım sölemää, ani ne var bu dünnedä, onnarı hepsini verer Allahımız. Verer sabaayı da, verer avşamı da, verer geceyi dä, verer insana uşak ta. Hep Allah. Kimdä var ölä, bileriz, ani kimdä sä dä yok ta uşak. Ama bu diil, ani Allah istämeer sana nesä dä vermää. Ama burada var başka bir fikir, angısını ayoz bobalar söleerlär bölä, ani uşak, açan duuêr bu dünneyä, ani üüretmää deyni öbür insannarı da, nesoy lääzım onnar yaşasınnar, nesoy kullansınnar kendilerini. Bileriz, ani çok kerä verer Allahımız uşak ölä insannara, angısınnar, deyecez, yok naşey üüretsinnär dä bu dünnedä. Ama Allahımız verer onnarı, ani üüretmää deyni. Üüretmää deyni bizi, kim ani hepsimiz dolayımızda, diil sade, deyecez, anayı, bobayı, ama kim yandakı insannarı da. Ani üüretmää bizi, ani biz acıyannık olsun bizim yaşamamızda. Ani biz savaşalım taa derindän sevmää insannarı. Biz bileriz, ani pek kolay sevmää küçük uşacıı. Onnar hepsicii gözäl, gördüünän seversin dä, öpersin dä. Da te bu iş veriler, ani insan taa derindän göstersin kendi sevgisini, angısı var Allahtan bir ii vergi. Saa olun. Boba Pötr, söleseniz, var mı nesoysa maasus şükürlük duası, angısı baalı uşaan gelmesinnän bu dünneyä? Lääzım sölemää, ani nicä uşak duuêr bu dünneyä, taa ilk günündän klisemiz verer ölä dualar, angısı okunêrlar, deyecez, ilk günündä, sora sekizinci günündä, sora açan kırklanêr uşak, sora açan vaatiz olunêr. Bunnar hepsi dualar, angısınnar toplandıydı, hepsicii onnar var şükürlük duaları, angısınnarlan biz şükür ederiz Allahımıza, ani bu dünneyä getirdi bu uşaa, da dua ederiz, ani o uşak ta olsun ii hristian, ii adam, angısı kendi yaşamasınnan gösterecek, kim o var bizim Allahımız. Nesoy cuvaplık din uurunda konêr ana-bobaya uşaan duumasından sora, söleseniz? Lääzım sölemää, ani ana hem boba, onnar cuvapçı uşak için taa diil açan o duuêr, ama taa açan o yaradılêr, deyecez. Da buradan çekeder nicä terbiya etmää uşaa da. Ana hem boba lääzım götürsünnär ölä bir yaşamak, angısından onnar üürederlär uşaanı taa o bulunarak anasının karnısında. Burada bulunarak, ani nesoy götüreriz biz kendi yaşamamızı. Nesoy laflar işidiler bizim aylemizdä. Nesoy anaylan boba dua ederlär. Bunnarı nicä var, deyecez, artık doktorlar da söleerlär bunu, ani uşak işider, ne olêr dışanda, o işider hem tanıyêr kendi mamusunun sesini, bobasının sesini, da işideräk, deyecez, ölä prost laflar ya da prost işlär, o uşak üürener taa küçüklüündän bölä işlerä dä. Ama açan var ayledä biri-birinä götürmää sevgi, açan var gözäl laflar, açan var sevinmelik, açan var çok işlär, buna uşak ta üürener taa kendi küçüklüündän. Da o için lääzım sölemää, ani taa o zamankı vakıttan, açan yaradıldı uşak, o zaman lääzım çeketmää terbiya etmää. Ama terbiya etmää, nicä üüreder Ayoz klisemiz, diil lääzım uşaa, ama terbiya etmää kendimizi. Yok, çeket kendindän. Da. Ne zaman klisenin bakışına görä lääzım çeketmää terbiya etmää uşaa din uurunda? Din uurunda, nicä dä insannık tarafından biz, te nicä söledim dä, lääzım taa nicä o yaradıldı, o vakıttan. Açan evdä olacek dua, açan anası-bobası dua edeceklär avşam-sabaa, geleceklär kliseyä, komkalarını alaceklar, savaşaceklar ne kadar taa sıkça lafetmää Allahlan, buna üürenecek uşak ta. Sora açan duuduynan bu dünneyä, geldiynän artık bu dünneyä, uşak görärkän anasından hem bobasından örnek, o da ötää dooru hep bölä götürer kendi yaşamasını. Açan artık büüyer uşak, olêr, deyecez, açan annêêr, neresi naş, o var nicä ayırsın. Ama açan o taa küçük, onu lääzım koymaa, deyecez, o uura, din uuruna, ani uşak annasın, ani bu dünnä olmadı bölä, nicä deyecez, просто так, ama ansızdan, ama bunu yarattı hepsini Allah. Ani herbir günü verer bizä Allah. Ani herbir yardım hem ne olêr bizim yaşamamızda, onu da verer hep Allah. O için, üürederäk kendimizi, ani biz lääzım şükür edelim Allaha, o zaman uşak ta üürenecek hepsiciini. Herbir ana-boba örnek kendi uşaklarına. Dooru. Hepsi çekiler ana-bobadan hem terbiya etmektän. Boba Pötr, ne kadar önemni ana-bobanın pay almaları klisenin yaşamasında, ondan sora nicä Allah baaşladı onnara küçük evlat bocasını? Nicä dä sölediydik, ani anaylan boba, onnar açan kurmaa deyni ayleyi, onnar artık lääzım olsunnar insannar, angısınnar inanêrlar, angısınnar bekim savaşêrlar kliseyä gelmää, bekim her kerä olmêêr, deyecez, ama ne zaman var kolaylık, ne zaman var bizim vakıdımız, biz lääzım verelim, makar ki bir gün aftada, nicä söleniler Bibliyada da, ani bir günü ama Allaha lääzım vermää, izmet etmää Allaha. Da göstermää büün dä, ani biz varız hristian diil sade laflan, deyecez, aazdan. Da aazdan. Ama bütünnä bizim yaşamamız da var hristian yaşaması. Da o için lääzım savaşmaa, ne kadar var kuvedimiz, yapmaa bu işleri dä olmaa örnek kendi uşaklarımıza. Nesoy klisä adetleri baalı uşaan gelmesinnän bu topraa yaşamanın ilk günnerindä? Ölä var adet, ani uşak duuduynan, kilisenin kurallarına görä, lääzım gitsin popaz orayı, neredä duudu uşak, da okusun ilk duayı, şükürlük duasını ilk gündä. Bu dualar bizdä okunmêêrlar, ama geldiynän soracam уже, açan vaatiz etmää, ozaman okunêr var angı dualar. Ama bölä ilerki vakıtlarda, taa çok-çok yıllar geeri, ölä olarmış, ani o günü gidärmiş popaz evä, nicä evdä hepsi duudurarmış, okunarmış dua. Soracam sekizinci günü bir babu götürärmiş uşaa kliseyä, klisedä verilärmiş uşaa ad. Okunarmış genä dua, şükür edärmişlär Allaha da verärmişlär uşaa ad bu günü. Soracam da 40-ıncı günü artık mamusundan bölä geler uşak, hem okunêr dua mamusuna, hem okunêr dua uşaa, da soracam vaatiz olunêr, hem dä koyêrlar onu, getirerlär kliseyä. Da bu günnerdän sora artık çekeder uşaan yaşaması klisenin içindä. Ani onu savaşsınnar getirmää öteyä dooru komkasını almaa, ani o baalı olsun kliseylän hem klisenin yaşamasınnan. Ne için söleer uşaan vaatizli hem dä ne zaman siz vaatizli geçirersiniz? Çünkü kız tarafları da duuyêrlar, çocuk tarafları da. Yok hiç, deyecez, razniţa, kız mı, çocuk mu, ayırılmêêrlar. Ayırılmêêr kimsecik, vaatiz olunêr şindiki vakıtta, açan bizdä hepsicii islää, biz bileriz, ani bizim bolniţalarda hepsicii gözäl götürerlär bu işleri. Uşaa getirerlär 40-ıncı gündän sora da vaatiz olunêr kızlar da, çocuklar da. İlerki vakıtlarda, taa 19-uncu asirdä, 20-nci asirdä, açan yoktu bölä mediţina islää, uşaklar duardılar evdä da ikinci, üçüncü günü uşaa vaatiz edärdilär. Vaatiz edärdilär, deyni korkardılar, ani vaatizliksiz gitmesin bu dünnedän. Deyni olardı türlü-türlü işlär, biz bileriz, ani uşaklar daima kayıp olardılar bu dünnedän. Da o üzerä popazlar vaatiz edärdilär taa ileri. Ama şindi, şükür Allaha, nicä bizim mediţina gitti taa ileri, uşakları da savaşêrlar korumaa, da o için, açan kaavileşer anası 40-ıncı gündän sora, uşaa alıp da gelerlär nunalarınnan kliseyä, ani vaatiz etmää deyni. Da uşak vaatizliindän sora uslanêr, raat-raat uyuyêr, elbetki, sölediniz, nunalar. Nicä dooru ayırmaa uşaa nuna, söleseniz? Lääzım sölemää, ani bizdä var ölä adet gagauzlarda, bu gözäl bir adet sayêrım, ani açan buluşêrlar iki insan, deyecez, karıylan adam evlenerlär, onnar alêrlar kendilerinä saadıç. Da bu saadıçlar soracım olêrlar nuna da uşaklara deyni. Bu islää bir adet, hem gözäl bir adet bizim gagauzlarda. Ama ölä baktıynan, klisä kurallarına görä bölä işlär yok. Ama bizim gagauzlarda bu var, bu gözäl bir adet. Da olduynan lääzım ayırmaa ölä bir nuna, angısı var inancı bir insan. Neçin? Deyni için o lääzım olsun nicä ana hem boba uşaa deyni, ama ruh tarafından. O lääzım terbiä etsin uşaa, üüretsin onu dooru inana. O lääzım onu üüretsin, nesoy lääzım olmaa hristian. Lääzım üüretsin onu dua etmää, lääzım üüretsin onu kliseyä gezmää. O lääzım üüretsin onu hepsini, ne olêr klisenin içindä hem bizim inanımızda. Bizdä şindi var ölä, nicä deyecez, oldu ölä bir tradiţiya gibi, adet gibi, açan biz alêrız kendi dostlarımızı, kendi kardaş, kızkardaşlarımızı, angısınnar hiçbir şey bilmeerlär, deyecez, klisä tarafını, gelerlär, vaftiz ederlär uşaa, da sora unudêrlar uşaa da, anasını da, bobasını da, hepsicini. Buluşêrlar sade bir, deyecez, konuşkalarda, da başka uşaa hiç görmeerlär dä. A bölä diil lääzım olsun. Nuna lääzım üüretsin uşaa. Taa onun ilk adımnarında, açan o çekeder lafetmää, annamaa bir şey, onu götürmää kliseyä, ona komka verdirmää, ona annatmaa, neçin o komka alêr, neçin lääzım inanmaa, neçin lääzım dua etmää. A, elbetki, bunu lääzım annatsın ana-boba da, ama ilk uurda durêr nuna bu iştä. Da onun için Allah ondan da soracek. Neçin o getirdi uşaa kliseyä. O vaftiz etti uşaa. Açan vaftizlik olêr, nuna uşaan adından atılêr şeytandan hem birleşer Hristos Allahımızlan. Da bu var bir büük bir ük onun üstündä, ani o lääzım yapsın hepsicini, ani bu uşaa dooru üüretsin. Da biz açan isteeriz, bizä yaklaşêrlar da sorêrlar, isteersin mi olmaa nuna benim uşaama? Biz lääzım bin sıra düşünelim. A getirdä bilecäm mi bän o uşaa inana? Ama sormaa deyni bunu kendimizä, ilkin lääzım soralım kendimizä. A bän dooru mu yapêrım hepsicini? Yakışêr mı bän kimseyä dä üüredeyim, açan kendim bişey bilmeerim? Da bu iş için lääzım savaşalım, ne kadar var bizim kuvedimiz, bilmärseydik ya da istärseydik olmaa kimäseydi nuna, kendimiz dä üürenelim. Bölä, uşaklan bölä yapmaa ilk adımnarı, bekim şindän yapmadık, ama savaşmaa üürenmää hem üüretmää dä. Saklamayacez, ani var ölä olaylar da, açan nuna geler vaftizlää, vaftiz eder uşaa da, sora kaybeler uşaan yaşamasından. Ne bir telefon baalantısı, ne geler, uşaa dolaşêr, ne uşaklan baalantıları tutêr, olêr bölä dä olaylar. Nicä bu durumdan çıkmaa, söleseniz? Te o için söledim, ani lääzım bin sıra düşünmää, kim olacek nuna uşaa deyni. Nuna o diil lääzım olsun ölä bir adam, kiminnän, ani sän gidecän dä oturacan te orada, burada, nesoy da bir konuşta olacan. O da lääzım. Onsuz da yok nicä olsun bizim yaşamamız. Bizä deyni lääzım olsun sevinmelik tä, hepsicii lääzım olsun. Ama ayırarak nuna kendi uşaanı, o lääzım ölä olsun bir adam, kim, ani senin uşaanı getirecek daima ömürä. Ani o savaşacek onun canını doorutmaa dooru yola. Ama kendimiz açan dooru yoldan gitmeeriz. Nicä bilersiniz mi, söleerlär, açan bir kör körü götürer yoldan, onnar ikisi dä düşerlär kuyuya. Te burada bu iş için biz dä lääzım düşünelim, ani kimi almaa deyni nuna. Ani o üüretsin, ani o terbiä etsin o uşaa, o göstersin. Daje bekim kimär sıra anasınnan bobası istämeerlär bekim kliseyä gitmää. Ama demää, sän istämeersin, ama bän götürecäm uşaa. Neçin bän verdim Allahın önündä söz. Bän söledim, ani bän onu üüredecäm. Siz bekim istämeersiniz, o zaman diil lääzımdı beni almaa nuna. Ama lääzım koymaa kendi lafını, nunanın lafı lääzım geçsin uşaan yaşamasında, imenno ruh yaşamasında. Diil ani nicä lääzım o götürsün kendisini bu dünnedä, onu üüreder anası, bobası. Ani nesoy lääzım o lafetsin büüklärnän, küçüklärnän, nesoy lääzım götürsün kendisini, a nuna üüreder te bu din tarafını. Ani nuna cuvap edecek Allahın önündä. Te bu en önemli. Açan biz geleriz, taa bir kerä söleyecäm, açan geleriz vaatizlää, biz atılêrız şeytandan uşaan adından, ama biz atılêrız. Hem dä, neçin o uşaan yok haberi, nereyi onu getirdilär, neçin onu getirdilär. O için o var bir büük bir ük, angısını biz aldıynan, öteyä dooru lääzım onu da götürmää hem tamannamaa. Dooru sölediniz, ani bu insan lääzım çok düşünsün, çok kararlasın, kantarlasın, ani götürebilecek mi o uşaa din uurunda. Elbet, bilärsä kendi tabiatından yapamayacek bunu ileri dooru, taa kayıl olmasın. Olsun başka kişi, angısı uşaa getirecek kliseyä hem dä cuvap edecek Allahın önündä. din uurunda. Nicä ana-boba terbiä etsin uşaanda sevgiyi dinä, inana taa onun küçüklüündän? Örneklän. Sade örneklän var nicä göstermää uşaa, nesoy lääzım olsun sevgi kendi dininä, Allaha, hepsi insannara. Açan, biz bileriz kendi yaşamamızdan, açan, deyecez, boba mı ya da ana beenmeer kendi kaynanasını, uşak gördüünän, o da beenmeer kendi babusunu hem dädusunu. Bu ayın açık, biz bileriz bu işleri. Ama açan var sevgi ayledä, uşak ta beener malisini dä, babusunu da, dädusunu da, hepsicini. Te bölä din tarafından da, açan o görer, ani anası hem bobası dua eder, açan anası, bobası şükür eder Allaha, ani olduunan çannar öterlär, onnar gelerlär kliseyä. Açan var bir zorları, annadêrlar onu Allaha. Açan oldu bir sevinmelik ili narsä dä oldu, onnar da te geçti ondan işleri, gelerlär dä şükür ederlär Allaha. Açan uşak bunnarı hepsini görer, hem uşaa bu annadılêr taa küçüktän. Ani sölemää, hadi, uşacıım, şükür edecez Allaha, ani te bitirdik bu yılı, te, deyecez, bitti sadik, da şükür etmää, ani te sän bu kadar bir yıl gittin sadik, ya da şkolaya mı, ne dä olmasın. Bir iş yaptık seninnän, ani te bunu yaptık, onu yaptık. Açan uşaklan bölä olêr dua, açan ayledä olêr hepsicii bölä, o zaman uşak ta görer, kim o var Allah, ani Allaha lääzım şükür etmää, ani Allaha lääzım dua etmää kendi zorlarında, hem diil sade zorlarında, ama açan islää dä bizim yaşamamızda. Bu için lääzım kendimiz olalım örnek. Olduunan örnek, uşaklarımız da hep ölä yapaceklar, nicä dä biz. Elbetki, uşaklar görerlär ana-bobadan, büüklerdän taa küçüklüündän. Uşaklar işiderlär, onnar pek hızlı yazêrlar kafalarına bunnarı, tutêrlar akıllarında. Da sora büüdüünän dä var nasıl sölesinnär, sän diil mi kendin bölä? Ne sän bendän isteersin? Bän ne gördüm, onu da yapêrım, kendimi kullanêrım, boba Pötr. Ne lääzım yapmaa, eer uşaan ana-bobası, deyecez, kendileri sade çeketseydilär kendi yolunu kliseyä? Eer ana hem boba yaparsalar ilk adımnarını klisedä, inanda, bu diil prosto uşaa deyni dä. Deyni için uşak ta çekedecek sormaa anasına, bobasına, neçin siz başladınız kliseyä. Da burada var bir en, deyecez, bir удобный moment, açan sän varınca annadasın uşaa, nesoy duygular senin oldu içindä, ani sän istedin gelmää Allaha. Da bu önemli bir iş, açan sän kendi uşaana annadacan bunu, da senin uşaan da annayıp da ötää dooru da gidecek seninnän bir yoldan. Savaşmaa ne kadar var kuvedimiz, yapmaa bunnarı, annatmaa uşaklara, brakmamaa, ani deyecez, o açan büüyecek, o zaman annayacek. Uşak yok nicä annasın, ona annatmadıynan. O zaman bölä varınca sölemää, ani diil lääzım şkolaya götürmää, o açan büüyecek, o zaman gidecek, yapacek hepsicini. Bu üzerä biz savaşêrız kendi uşaklarımızı terbiä etmää, ani onnar olsunnar fikirli, ani onnar olsunnar akıllı. Te bölä din tarafından da biz hep lääzım üüredelim kendi uşaklarımızı. Söleseniz, nicä klisä tutturêr ayleleri ilk aylar uşaan gelmesindän sora bu dünneyä? Klisä tutturêr duaylan. Duaylan dua eder aylä için, dua eder anasın için, bobasın için, uşak için dualar olêrlar. Nicä taa ileri söledik, ani taa ilk günündän insan gelärkän, geldiynän bu dünneyä, onun için olêr dua. Şükürlük Allaha, hem dä çok başka işlär, açan insan kendisi isteer bunu yapmaa. Ama insanda yok kana, deyecez, bu, ani çeksin onu Allaha, onu yok nicä, haves yok kana, onu zoruna yok nicä dä getirmää. Hem kimseyi dä diil lääzım zoruna, lääzım olsun ayın açık ölä bir желание, angısından sora insana da olêr fayda onun yaşamasında hem onun canına deyni dä. Boba Pötr, ne soy soruşlarlan en sık danışêrlar sizä genç ana-bobalar, deyecez, angıları ilk sıra oldular ana-boba? Taa çok soruşlar, deyecez, te var, ani nesoy varınca uşaa, ani doorutmaa dooru yola, ani var çoyu söleerlär, ani te bizä annatmardılar, ölä vakıttı, dildä, bölä kliselär dildä açık, da bizä çok işlär annadılmadı bizim küçüklüümüzdä, ama nesoy biz yapalım, ani bizim yaşamamızda bölä olsun. Da hepsinä deyni var, deyecez, cuvap, var kolaylık, şindi açık her erdä kliselär, herbir küüdä, herbir kasabada, var erlerdä ikişär dä, üçär dä klise var. Var kolaylık gelmää, sormaa, hem bulacez cuvap her erdä. Her erdä var popaz, her erdä var ölä insannar, kim ani var nicä versinnär cuvap, hem dä vereceklär dooru hem faydalı cuvapları hepsinä deyni. Baba Pötr, hem dä programanın sonunda istärdim veräsiniz nasaat o insannara, angıları sade kurdular ayleyi da bekleerlär, deyecez, gelsin bu dünneyä onnarın ilk uşacıkları. Dua ediniz. Dua ediniz da Allah verecek te onnarı, ne faydalı bizim yaşamamıza deyni. Bir kerä dä düşünmemää o iş için, ani te bän dua edecäm da mutlaka bana Allah hepsicini verecek. Ama dua etmää da sölemää ölä, ani Allahım, bana faydalıysaydı, ver onu bana. Ama diilsä faydalı, yap ölä, nicä sän düşünersin. Da verärkenä uşaa da şükür etmää hepsi için hem savaşmaa kendini terbiye etmää. Herbir insan lääzım annasın, nicä terbiye edecek kendi uşaanı, ölä dä o uşak kendi yaşamasında konacek o yola, angısını gördü ana-bobadan. İstärsä ana-boba kısmetli yaşamaa, uzun ömür yaşamaa, ozaman onnar lääzım terbiye etsinnär uşaklarında sevgiyi Allaha ilk. Çünkü sade Allah tutêr bu topraı bizä. Da onuştan bizim dä borcumuz bir zaman diil geç gelmää, açmaa klisenin kapularını, angıları açık, deyecez, gecä-gündüz, var nasıl sölemää, da Allah bekleer herbirini, bakmadan angı millettän hem dä kimsin sän. Allah bekleer. Taa varkan kolaylık, kliselär açıkkana, geliniz, pişman olunuz, dua ediniz, da yaşamanız diişecek ii tarafına. Saa olun, baba Pötr, ani buldunuz vakıt büün yazdık taa bir önemli programa, sanêrım faydalı. Çünkü hepsi çekeder bundan. Uşak geler topraa da yavaş-yavaş, nicä deeriz, etişer o yaşlara, o zamana, ne kadar yazılı Allahtan. Bunu da unutmaa diil lääzım. Te bölä paalı laflarlan isteerim başarmaa büünkü Din ruhu programasını. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, taa bir isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolevimizi biz yazdık Komrat kasabasının ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti bu dua evinin izmetçisi boba Pötr. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.